Já, góðan daginn. Góðan daginn. Ég heiti Kládía. Ég heiti Drífa. Og við byggjum ykkur velkomin í podcastið Af hverju Ísland. Jep. Og við erum að fara að fá góðan gest til okkar. Já, það hann Marius. Hann kemur frá Póllandi. Og hann nú eitthvað tengdur þér, Kládía. Já, hann er bróðir Marsins sem var hérna hjá okkur í síðast þætti. Og Marsin verðandi eigin maður til. Já. Vá, þægilegt svona. Haldur sig svolítið innan fjölskyldan. Já, hann talar íslensku og við fengum hann inn að íspjall. Hann kom reyndar áður en mann sem kom. Já, og var 20 og hvað sagði hann? Fjóra. Já, og hann kynnist konunni hér og á fjölskyldu hér. Náttúrulega á samt því að eiga mömmu og pabba og bróðu sinni hér. Og já, bara mjög skemmtilegt viðtal. Og hann kom til að vinna í eigum. Eins og kannski margir sem að við tölum kannski ekki allir, en þó margir. Þannig að það verður gaman að heyra hvað hann hefur að segja Já. Sína reynslu. Já. Og við viljum benda ykkur endilega á það að followa okkur á Instagram og Facebook. Og svo erum við með mail, tölvupost, netfang sem þið getið sendt okkur tölvupost á og það er afhverjuisland@gmail.com. Við erum nú þegar búin að fá ábendingar frá fyrsta þætti, það vandaði smá upp á hljóðið og við ætlum að vinna í því. Já, ég ætla rétt að vona að þessi þáttur sé aðeins skárri. Nákvæmlega. En svo er líka hægt að hlusta á þetta podcast á flestum podcast veitum. Við erum á Apple Podcast, á Spotify og öllu svona sem tengist podcastum í rauninni. Hægt að finna okkur inn á audioboom.com ef að þið eru ekki með þetta í ykkar podcast veitu. Við erum líka alltaf að deila þessu á Facebookinu hjá okkur, þannig að geta líka bara ítt á linkin ef að þið eru eitthvað í vandræðum að finna. Og svo líka að hérna Vestmannaeyjar fjölmenning inn á YouTube. Já. Að við setjum viðtölin þar inn líka. Yes. Heim að fara í það að hlusta á hann Marius. Dembum okkur í það. Já, ekki svo vel. Við erum komin með nýjan viðmælanda. Viltu ekki bara kynna þig? Já, ég heiti Marius, ég frá Póllandi. Og þá var fyrsta spurningin, af hverju Ísland? Af hverju Ísland? Þetta var bara einstór slys. Já. Eða svo. Það var sko máin minn sem eiginlega bara dró mér hingað. Já. Hann var alltaf að reyna að plata mér að fara með sér út einhver staðar til að vinna. Mm-hmm. Og held ég að hann er búin að nefna alla Evrópulöndin sem, eða sko vestur Evrópulöndin. Já. Ég var alltaf að segja nei og svona. Mm-hmm. Svo einu sinni sagði hann Ísland. Það bara kveiknaði einhverja pera í hausnum. Hei, ég var aldrei þar. Mm-hmm. Af hverju ekki? Já, ok. Og hvert, komið þið beint til Vestmannaeyja? Já, við komum bara beint til Eyja. Okay. Voruð þið búnir að fá vinnu eða þegar þið komuð? Já, sko, við sóttum vinnu á netinu hjá einhverju nokkrum fyrirtækjum og svo líka einhverju svona sem eru sko bjóðað upp á vinnuna úti. Er svona leigur, svona starfsmannleigur eða svo leysið? Já, ekki alveg starfsmannleg þú fær vinnu bara beint hjá vinnuveitanda ekki í gegnum annan já, þetta er bara atvinnu skrifstofa já, einhverju bjóða svona þjónustu mm-hmm. og í rauninu samdags sem við vorum að fara út úr heima og fengum við e-mail að við fengum vinnu bara hér í Eyjum annars átti það að vera bara fara í Reykjavík finna sér einhverju gistiheimili fara bara út að gotu og leita vinnu já á þessum tíma var mikið svona starfsmannlega að svona atvinnulegur sem að gerðu þetta í Póllandi nei sko þetta var íslensk fyrirtæki já var þetta íslensk, ok þetta var íslensk fyrirtæki sem við finnum á netinu og söktum vinnu á netinu mann ekki hvað heiti fyrirtæki ég held að sé ekki lengur til starfa nei, það líklast ekki þetta var nú svolítið langt síðan já, akkurat en hvar í Póllandi bjóstu og ólst upp og Er í Vesturpólandi það mm-hmm. heiti Mínsehut það svona frekar lítið mm-hmm. svona innan við 20.000 manna bæ pínu lítið já. á pólskan mæli hvarða
Við spurðum svona... bróðin hvað bjögur margir í myndu út, hann var ekki alveg klára því. Ja, hann var líka krakki þegar hann fór. Já. Það svona, það er svo öðru vissi. Já, svona til að skýra hann fyrir hlustendum, þá er Marius bróður hans Marsins sem var hjá okkur síðast. Já. Og þú varst hvað gamall þegar þú kemur? Heldur ég mann það. Það var nú 15 ár síðan. Það var ég hvað, 24. Já. Það var Og varstu búin að gangi í skóla út í Póllandi, fórst í menntaskóla, háskóla eða eitthvað svoleiðis? Ég var búin með framhaskóla og eiginlega var búin með eitt önn í háskólanum. Já. En svo bara eins og gengur og gerist, það kostar svolítið mikið að mennta sér og Já. Það var maður að fara bara að vinna og Já. Hætti bara í háskólanum. Já. Og varst þú komin í samband þá, varst þú giftur eða? Nei, ég var bara eina lausu og nota lífsins bara. Já. Vinna... Varst þú þá að vinna? Já, ég var að vinna í veitingahúsi í Póllandi. Mm-hmm. Eila bara á tveimum veitingahúsum, bara í einu, má segja. Mm-hmm. Já. Og þá kom hugmyndin að koma hingað, eða var eitthvað inn á milli? Já, það var eila máin sem eila mm-hmm. skjóst með þetta og svo... eins og ég sagði, það var bara Ísland það kveikna bara í berunni mm-hmm. af hverju ekki og já. Svo bara endum við hér í eigum og eru þenn? Ég er enn, við flugum frá Berlín já, þannig að það var beint það er eiginlega eins og hjá mér að það er mjög stutt að keyra til Berlín það er ekki mm-hmm. nema 200 km mm-hmm. í rauninu sko, ég var að í 13 ár var ég að nota flugvöllin í Berlín til að fljúga heim. Já. Það var ódýrara og eiginlega bara stysta leiðin. Já. Og þið mæti hingað, hvernig var það? Þú hefur aldrei komið áður til Íslands. Aldrei. Hvernig voru viðbrögðin? Hún var bara mjög fín. Það var að tekið vel, mjög vel á móti okkur. Við, sko, þar við lendum nóttinni, það er búin að redda fyrir okkur gistingu í Reykjavík í eina nótt. Svo var tekin rúta frá BSI og í Þorlásöp, sigling til Eyja. Svo var tekin á móti á bryggjunni, skullaði okkur á Hotel Mamma. Mm-hmm. Við gistum þar í fyrsta viku út að herbergi sem við fengum, það var í útleigu, það voru einhverju móti einhvað, mm-hmm. og það var aldfúld. Og við fengum gista þar í fyrsta viku sem vinnveitandi eiginlega borga fyrir okkur. Mm-hmm. Og síðan fórum við í þar sem við vorum eiginlega Þetta sér ekki, já Ég var þar allavega fram í Þetta var í október, ég var þar fram í Ég veit ekki, maí April Já, var það október það er komið Já, þetta var hvað, 27. eða 7. október Þetta var viku eftir Rúmlega vika eftir þau giftu sér Systir mín og Kristoff Þetta var bara brúðkaupi og svo bara viku setna var bara fer til Ísland Já. Og hún kom ekkert með Nei, hún kom ekki með Hún kom ekki með fyrst En stuttu setna áramótið Já, þá vorum við ekki Minnir þetta var á gamlárs dag Þá vorum við að sækja Slata Eða Slata, já, þau eru hvað Fjórir, fimm sem komu hingað Svo heimafrá Já, pabbi. Bara, já, pabbi Það kom pabbi, það kom ef ég manri Þú kom ekki allir saman Ég man ekki alveg hvernig það var nákvæmlega en það endir þannig að öll fjölskylda minn nánast sko fyrir utan mömmu og Martin fyrst, mm-hmm. komu bara hingað og voru og búið hér og vinnu hér mm-hmm. Og stuttu millibili frá því að þú kemur hingað já, þetta var bara einhverju þrjá mánuði og eftir áramóti það var bara næstu í allt fjölskylda mín hér mm-hmm. eldri bróður með konunni sinni og svo kom systir líka minn mm-hmm. Mm-hmm. Og þú byrjar að vinna í fiski eða hvað? Jú, byrjum í fiskinu í Pétursey, mm-hmm. gamla Pétursey sem er ekki lengur til mm-hmm. og ég var þar í einhverju 8 mánuði eða svo mm-hmm. fór ég segja hann að vinna á veitingahúsinu Fjólan mm-hmm. sem var á hótelinu það sem eins er núna mm-hmm. Já, og eftir það hvað fór ég á Kaffi Maríu mm-hmm.
það var einhvað svo tankinn líka svo fór ég að vinna í Eimskip og með því heila van ég líka hjá Einsa og er ég enda á svona vinna núna á steypustöðinni sem bílstjóri eða tækjastjóri og svo er ég vinna með svona helgar á veitingahúsinu En hvernig gekk þér að læra íslenskuna? Varstu fljótur að ná íslenskunni? Já, þetta gekk mjög vel með að ég var að latur í því Já. Þetta var meira minna ég fór að skráði mér á námskeið bara til að drepa tíma Ok Út að í fiskvinnslunni það var sko vinna til þrjú yfirleitt og svo var öll kvöld og alla vika bara þess, ekkert að gera þannig sér Það ákvæði ég bara að skráa mér á íslensku námskeið sem var í visku Og voru margir sem höfðu á þessu tíma? Jú, það var alveg slata hópur á fyrstu námskeið Svo bara kom námskeið 2-3 og þetta haldi bara svona áfram En varstu, fólki sem þú varst að vinna með var það aðalega erlent fólk eða var það Já, þetta var sko bland en það voru nokkri svona eldri kallar sem voru Íslendingar restin var eiginlega bara sko útlendingar Og var það feskur fiskur eða svona þurrkun eða Þetta var bæði feskur fiskur og saltfiskin Þannig að þú áttir í samskiptum við Íslendinga á vinnustaðnum líka þannig að það kannski hjálpa lítið. Á lítið. Vinnustað það var meira sko, með útlendingana út að við setjum á annari kaffistofu það sem átti reykja og það var eiginlega bara útlendingar þar og voru það aðalega pólverjar eða nei. Aðra þjóðir þetta var bland við vorum bara tveir pólverjar til að byrja með já, ég og Kristoff máin minn síðan kom já, systir minn líka þar en hvernig samskiptum áttur að töluðu þá ensku við hinna útlendingana eða töluðu íslensku það var notað enska eiginlega meira minna lærðu þú ensku í skóla? Já, ég kom með góða ensku sem eiginlega bara hverfur smá og smá það maður er hættur að nota ensku og ég finnur það fyrir mér eða kemur einhvað að gera einhvað á ensku það er bara maður aðeins er hryggður í því Já. Það er aðeins að rifja upp hvernig þetta var hýtt á þetta En þegar þú varst búin að ná íslenskunni svona nokkuð vel lentur í því að þurfa að túlka fyrir fólk? Já Mikið? Já, ég tók nú einhverju 10 fleiri fiskvinnslu námskeiði Já Heilar Já. Sem ég túlkaði Já Það er í rauninu fyrstu fiskvinnslu námskeið það var ég byrjað að túlka hvað eftir 2-3 ár eftir ég búin að vera hér á Íslandi Það var eiginlega Anna var með námskeið og man ekki hvort það var einhverju veikindi hjá krakkanum hjá henni eða eitthvað svoleiðis og hún bað mér hvort ég get komið og redda þessu og það var sleið í og Já. Svo var það bara að halda áfram Já. Þannig að þú ert orðin mjög fær í fiskvinnslu búin að fara sitta námskeið tíu sinnum Já, ég er búin að fá sko, fór aldrei í fiskvinnslu námskeið í gegnum sko, starfinu mínu þannig sér en ég er búin að útskrifa þess að öllu fiskvinnslu námskeiði út að því að ég satt svo marga og er búin að túlka svo marga Já. Og gæðin og allt það og þekki það við Já. Þú komst hérna með hún Kristoff hann er nú ekki hér í dag fóruðu mjög snemma aftur komuðu bara, þú ert náttúrulega hérna ennþá, en hvernig var það með hina fjölskyldu meðlimi? Ég myndi kalla það Alzheimer ég veit ekki nákvæmlega hvað voru en þetta var bara innan við ár sem þau snúa aftur Já Það var meira minna bara að koma vinna ná sér einhverju pening spara einhverju og fara svo aftur út Ég man ekki hvað stoppaði lengi hér en þetta var sko innan við ár Og þannig að í dag er einu sem eru eftir þú og náttúrulega pappi og mamma Já, í dag er pappi og svo kom, já, síðan kom mamma með Martin líka, þetta pappi var hér og við erum enda á hér
Hvernig leið hinum það að þau kom hingað? Var það nokkuð, leist þeim ekki nú vel á, á það að vera eftir á Íslandi? Eins og þú ert eftir en hinn eru bara í Póllandi í dag? Veistu kannski hver ástæða fyrir því var? Já, ég er líka kynntur skóna mína hér. Já. Það er nefnilega málið. Hér í Eyjum þá? Hér í Eyjum. Og það er, hún er pólsk og það er samt ekki nema 80 km á milli staða sem við erum frá í Póllandi. Ok. Við þurfum að koma alla leit hinga til að kynnast, til að kynnast. Það er aðeins og aðri við segjum Claudia og Martin sem er bara út úr suður. Já, svolítið hann við. Og við kynntum sér og hún var nefnilega hér. Fórum svo bara snemma að leiga saman íbúð og bjögum saman. Mm-hmm. Það var ákveða að við erum eftir hér ekki fara aftur til Póllands. Nei, þetta kom bara svona sjálfkrafa. Já. Ég held það var aldrei svona ákveðin að við flytjum aldrei út aftur. Mm-hmm. Þetta bara, nú er staða þannig, við erum tvær stelpur, annar er 13 og hinn er 6 ára eða verður 7 núna í apríl. Og eiginlega bara eins og er þá erum við að hugsa það þannig að allavega þangað til þau verða í skólanum. Mm-hmm. Klára skólagönguna hér og þá kannski hugsum við að snúa aftur til Póllands eða eitthvað svo leiðis. Þau geta ákvaða hvað þau gera, þau verður orðin þá gamall. Já, akkurat. En það þú kemur til Íslands, það er svolítið öðruvísi kannski útsýnið og allt það miðað við Pólland, bregðir ekkert að sjá engin tré og en bara já, engin út á götu. Nei, nei, að sjálfum sér ekki. Okay. Nei, ég var að horfa á það sem ævindir fyrst. Mm. Svona smá ævindir, fara einhvers stað, fara á nýtt stað og kynnast nýja fólki og nýja menningu og svona. En svo bara lífið bara skrifa sína bók og þetta endir bara eins og endir. Ég er hér, býr hér og rúglega verður hér í þó nokkuð ári í viðbóð. En var eitthvað sem þið varst erfitt þegar þú komst? Já, Alcatraz. Einangrun bara. Við erum bara á Alcatraz sérstaklega yfir vetra tíma. Já. En nú eftir þessu næstu í 15 ár, það verður 15 ár núna í október, það var ég búin að venja þessu. Endar komið en landið maður þarf að fara einhvað sérstaklega yfir vetra tíma, það verður bara skipulagt með hugsaðins fram í tíma og athuga hvernig er veðurspá. Hvort þarf að kannski fara eins og við erum að ferðast út, hvort það þarf að kannski fara daginn fyrr, jafnvel tveim dögum fyrr til að ekki missa fluginu og svona. Já. Er eftir þú fer bara að horfa að kíkja á spáinu og svona. Þannig að það var það erfiðasta, þessi einangrun. Já, sko, hér ég, en annars, ég veit ekki, það var ekkert svona. Finnst þér fólk að tekið þér vel? Já, ég bara var ekkert erfitt, þú kemur svona lítið samfélag sem útlendingur. Nei, ég átti ekki erfið með það. Og ég er mjög vinir þínir sem eru á þessum tíma sem voru erlendir, voru þeir líka bara alveg í samskiptum og nei, það var nú minna það, það voru enginn hjá þeim að læra íslensku eða nýtt svoleiðis. Já. Það muna svo þetta líka. Það var kannski ástæðan fyrir þér. Þú verður svolítið einangraður þegar hún nær ekki tungumáli. Já. Það er bara þannig. Ná, það var kannski ástæðan fyrir því að þér getur verið kannski með góða ensku og retta sér alls þar og svoleiðis. En í svona vanjulega samskiptum daglega, það fer enginn að tala við því bara alls þar á ensku. Þegar fólk eru að hýtast, það er spjall á íslensku og er þú kannski aðeins til hlýjar. Já. En það er þú nær tungumálið, þá er það bara þá er það bara eitt á vestmanningum. En hefur orðið fyrir fordómum? Ekki persónulega. Ekki persónulega, samt er ég búin að heyra um einhverju svona atvikið sem fólk lendir í því, en ekki ég persónulega, kannski út af því að ég kann að tala íslensku. En krakkarnir, hafa þau kvarta yfir því að þessi verið alltaf í af þeim þegar þau tala pólsku eitthvað svo leiðis? Nei. Þau hefur ekki búin að kvarta undir þessu. Svo er það í reyndar, þau eru fættir hér. Stelbunar eru fættar hér á Íslandi. Og alin upp hér og í rauninu, þau eru
tala bæði pólsku og íslensku eins og mm-hmm. íslenska er ekki neitt vera hjá þeim en mm-hmm. hjá íslensku frekar mm-hmm. En finnst þér það er vera feimnar við að tala pólsku? Við að tala pólsku? Já. Eins og þeir eru ekki heima eða þeir eru þar úti er þeir feimnar við að tala pólsku fyrir framan að íslendinga eða eitthvað svoleiðis? Nei, það held ég ekki. Nei. Það held ég ekki. Heyri stundum að krökkum sem vilja ekki tjá sig á sínu móðumáli í kringum aðra sko. Allavega ég hef ekki búin að heyra á það. Ég veit eins og yngri stelpa hún er á pólska vinni í skólanum, þeir eru leika sér í skólanum og tala mm-hmm. á milli sitt á pólsku mm-hmm. svo þegar hún leikir sér með íslenski krakkana það verður nota bara íslensk mm-hmm. Og hvernig er það með krakkana? Farið þið oft til Póllands? Bara öll saman? Já og nei, svona við erum að reyna að fara árlega allavega einu svona á ári en þetta er misjamt mm-hmm. hvernig sérstaklega núna COVID og allt þetta mm-hmm. að við erum ekki búin að fara núna í 2 ár það er stefna að fara núna í sumar en sjáum hvað kemur mm-hmm. út úr þessu mm-hmm. svo er líka þetta kostar allt saman og við erum búin að fjárfesta í hús hér og svona og við fórum ekki í 1 ár út af rúm í einhverju stóra framkvæmdir í húsinu þetta mm-hmm. er svona alltaf mm-hmm. það þarf að velja mm-hmm. En finnst þið það mikilvægt að fara reglulega? Til Póllands? Já, já, já. Já, já. Það er fjölskylda úti. Það er öll fjölskylda. Já, báðum megin. Já, öll fjölskylda hjá konunni er úti. Mm-hmm. Það er amma, afi og langamma er á mm-hmm. lífið enda. Mm-hmm. Krakkanir hefur mjög gaman að heita þau. Mm-hmm. Og svona, við erum reyna líka að fá annarslagi foreldrarkonunni hingað. Mhm. Kannski ekki lang ömmu út að hún er kannski ógamall fyrir svona mm. langa ferðalag en foreldrar hennar eru búin að koma hingað 3 svar minnir mig mm-hmm. En eru þið þá í samskiptum gegnum Skype eða já, það er sko ringt hverju degi mm. næstu mm-hmm. það er verið að tala við ömmu og já. Svona þannig að þær eru alveg með þetta á hreinu að fjölskyldan býður hana já, þeir eru alltaf mjög spennt að fara til Póllands mm-hmm. En hvernig er það með hefðirnar? Heldurðu einhverja hefðir frá Póllandi? Svona já, það má hún alveg segja það jólin er, þetta er bara pólksjól bara mömmu að taka þetta, hún tekur á sig að elda Já. En svo Kládía sagði nefnir ekki elda 12 réttir en hún veit alveg hvernig er það hjá mömmu já, það er klart mál og ekkert kjöt nei. Það er helst jólin þá já. En páskarnir það er jólin páskana, þetta er allt saman mm-hmm. eiginlega heima hjá mömmu og ef við erum hér við erum en er eitthvað sérstakt sem það gerir heima? Sem þið hafi kannski alltaf haldi við en var ekkert endurlega tengt mömmuðinni? Nei, það held ég ekki. En hafið þið tekið þá upp ykkur íslensku sér koma til dæmis íslensku jólasveinarnir á ykkar heimili? Nei, það er ekki, það er á pólsku það er bara 70 DS sem er svona lítli jólasvein og 24. Mm-hmm. og eiginlega krakkanir eru hreinskílin að þau vilja hafa það á pólsku og þau vita alveg hjá íslensku krakkanum er 13 jólasveinar og svo leiðis Trublaði þetta ekkert ekki neitt við erum oft búin að ræða það við konuna hvort eigum að taka íslenska en svo aftur á móti hvað eigum að taka þá bæði já, íslenska akkurat. Og pólska já, akkurat þá er það aðeins ómikið já eða krakkanir eru mjög spendir fyrir allur svona eins og 13. gleðina og svoleiðis já spendir og hrektir en þjóðatíðin, er þið á þjóðatíð? Við erum búin að fara á mann ekki, nokkra já. En yfirleitt er ég að vinna á fjátíðinni já. Það er bara eins og gengur og gerist þegar við erum vinna á veitingahúsinu í Vestmannaeyjum og kemur fjátíð þá er engin frí og mest að gera bara, þá ertu í vinnu já. Reyndar síðasta fjátíð sem var þá var ég að keyra mm-hmm.
beggjabíla eða strætóbíla. Já, sem heitir strætó núna. Já, já. Eða fara út í þá umræðu eitthvað. Allir vestmanna eitthvað brjálaðir yfir þessu. Ég verið reyndar hreinskilin, ég skil ekki af hverju mátt það ekki. Að halda áfram með beggjabílana? Já. Nei, ég skil það ekki heldur. Það skilur engin. Það skilur engin, en svona er það. Það var rosalega skemmtileg hefð. Já, ég náði að taka ekki, eina þjóð og tíðum með bekkjabílum. Það var best í heimi. Það mátti kannski taka harðara á því að þeim og ekki fara hraðar en 30 eitthvað. Já, eða fjöldatakmarkanir inn í bílinn eða eitthvað svoleiðis. Já, já. Og bara viðs, gera hreinskili, ok, því með ég verið en það er hámars að það er 30 fyrir ykkur og þessi fjöldi í bílana og ekki meira. Gera eitthvað svoleiðis en það banna það alveg. Það, þetta var svona einhver stemning. Þetta er aldrei annað að bara setjast í strætó en að vera á bekkjabílnu. Það er bara ekkit eins. En fannst þér alveg vera stemning í strætó? Jú, það er stemning í strætó líka. Já, já, en náttúrulega ekki sambærilegt, sko. Nei. Sérstaklega eins og ég kannast við svo marga hér í eigum og svo margir kannast við mig. Já. Það var bara partýr út af sem ég var að keyra alla helgina og ég var eiginlega ein heila vestmanningur má segja sem var í akstri sem var að keyra hinir bílstjórar voru nei, það var að detti líka já. Og hinir bílstjórar voru ofan á landi já. Og það var aðeins öðruvísi stemning í bílnum hjá mér já. Það sem ég þykir svo marga allavega eiga með sem eru eiginlega stærsti hlutur sem nota þessar þjónustu eiginlega svona ídalin og úrdalin og gekk strætó alveg eins lengi og bekkjabílarnir voru eða var einhver svona takmörk á því? Nei, þetta var bara allur sólarringin þetta var bara á aflagstímanum voru bara allir bílar í umferðinu og þegar var komin þessi dauðu tími þá var bara mingaði bílana já. Bara láta bílsir um að hvílast en þetta var mjög skemmtilegt já. Ég finnst ekkert leiðilegt að geta ekki djamað þið er alveg sama þú sérst að vinna á þjóðatíð nei það er bara að líka gaman ef ég hef gaman á þessu já. Það myndi vera öðruvísi ef ég myndi ekki hafa gaman á þessu sem ég er að gera já, einmitt. Er það áhuga málið? Að vera í steypubílunum og tækjunum og strætóum? Ekki endilega steypubílin en þessi, ég hef gaman á akstri, vinna á einhverju tækjum og svona og svo er hitt málu sko, þjónusta á veitingastöðum að þjóna þetta er bara eins og hobby í rauninu ég þarf ekki að halda upp á þessari vinnu en ég finnst það svo gaman já. Það er myndi að spyrja hvort að það sé ekkert mál að stunda áhuga mál, það greinilega ekki. ekki í þessu tilfelli. Nei. En tungumáli hefur þó hjálpa mikið, ég meina þú gætir ekki gert þetta ef þú myndir ekki tala íslensku. Nei, þetta var líka sko, líkilatriði í því var fyrst að ég fór svo snemma að vinna á veitingahúsinu. Ég byrja eftir 8 mánuði hér, þegar ég var búin held ég með íslenska nummer 2 á veitingahúsinu. Og eiginlega þetta sem hjálpa mér svo mikið að ná góðu tökum á tungumálu Já, þú þurftir að tala út á þessu tíma þetta var ekki eins og er núna fyrir utan COVID að það er sprungi á ferðamönnum og svoleiðis að þú notar bara einskuna kvöldið oft á veitingahúsinu þetta var meira minna bara heimaminn sem voru og eins og fjólan var þá var það bara mömmumatur í hádeginu og svoleiðis þetta var bara eyjamenn sem voru að koma í mat í hádeginu og svo kvöldi voru hótelgestir og það var bara ég var að býða líka að nota íslensku, tala við mig á íslensku ekki tala við mig á íslensku ef ég skil ekki, þá fyrir ég að spyrja tala bara hægt og rólega íslensku bara til að ná hlusta tungumál. Var tekið vel í það? Fékkstu einhvers? Já, það var alltaf og ég held að það sér enda og tekið mjög vel í ef einhverju útlendingar eru reyna að tala íslensku. Já, ég held að það sé alveg klart mál, sko. Hvort að þú segir vitlaus, en ef þú eru að reyna þá færðu allt annað viðbrögð ef þú byrjar bara strax á ensku. Það er enginn að spá kannski í fallbeigingunum eins lengi og hefur orðað frá það. Já, Það er aldrei upplifað þegar fólk hefur ferð að hlæja þér eða
Nei. Eða gett grínaður eða þú tala vitlaust eða Nei. Er eitthvað skemmtilegu miskilningur sem hún manst eftir? Þú sagðir eitthvað vitlaust eða eitthvað? Nei. Ekki. Ég man eftir einu svona sem við erum að hlæja vinna fólkið atviki sem var á veitingastæðnum. Já. Það var ég vinna með svona eldri mann og við vorum alltaf einhvað að fíblast hvort við annað og svona og það var einhvað og hann sagði bara einhvað helvítis pólveri eða helvítis útlendingur en þetta Já. Var í grínni Já. En hann sagði að það var morgunmatur á hótelinu og heyrði það kona sem var að borða morgunmat og það kom í ljós að hún var einhverju prestur eitthvað svo leis og hún fór í lobby og gera þetta allt villur en hún vissir ekki að því hún heyrði hann segja þetta hún heyrði bara að hann sagði helvítis, ég man ekki hvort það var þetta helvítis pólveri eða helvítis útlendingur en hann sagði það í grinni þetta var, við vorum að hún byrja hún alltaf sá ekki allt ekki, heyrði það bara já, og já. Þetta var þetta byrjaði einhvað í eldhúsinu og við vorum einhvað og svo hann sagði það reyndar fram í salnum það var ekki hátt en alveg nóg hátt að hún heyrði það hún fór fram í lobby og gerði bara aldvítlust þetta gengur ekki, þetta má það er bara við erum enda að hlæja á þessu já, það var það langt síðan þetta var sko rúglega 13 ára síðan eða meira en gott að hún tók svona ekki þetta, ég meina þetta gat svo sem verið álfur já, ég meina, já En þú ert búin að læra eitthvað í sambandi við túlkun? Já, ég klára núna í fyrra, já. Mm-hmm. Það klára ég samfélagstúlkun hjá MSS í Keflavík. Mm-hmm. Það var nú svona eitt af mínu skrittnum ákvörunum, eða svona að fara bara að gera einhvað til að drepa tíma. Það var svona rólegur tími í vinnunni, þannig að það var að koma vinnu bara á réttu tíma og var engin yfirvinna og neitt svoleiðis og það var vetturinn, þetta var janúar, februar, þar það byrja og Valgerður í visk og sendi á mig linkin með hvort að ég vildi ekki skoða þetta ég fór bara að kíkja á námskeiði mér líst vel á upplýsingagjöfum sem stóð hvað námið snýr og hvað er í kennslu og ég skelli bara, tók síman ringdi bara suður og athuga hvernig fyrir námi, þetta var í fjarnámi það voru fjórar staðlótur ef ég minni rétt þrjá eða fjóra helgar sem ég þurfti að fara upp á land og ég sláði bara í það og svo reyndar breytist það og mamma svo, herði það, viltu ekki hjálpa mér að gera eldhúsi heima já, smá og svo byrja COVID það kom helling á einhverju þýðingum fyrir almannavarnir og Vestmannaeyjabær í sambandi við það og þá var ég bara að kafna, það var vinna það var eldhúsi hjá mömmu, þýðingar og skólin já þetta er henni fínt en það náðist, ég kláraði þetta og við vorum fyrsta hópin á Íslandi sem útskrifa úr svona námskeiði já. Og vorum margir? Við vorum einhvað í hringum 15 manns minnir mig og frá mörgum þjóðum mörgum þjóðurnum já, við vorum þrýr frá Bólandi Jú, ég held að. En heldur að þetta muni sérst, af því að það er oft sem að svona túlkun að vantar svona skortur á skilningi að fólk þurfi túlka heldur að með þessu námið breytist það hjá íslenskum yfirvöldum eða fyrirtækjum já sko eins og okkur var kynnt þá er einhvað hugmynd að breyta reglur í sambandi við túlka alla opinbera stofnanir þegar ég þurfa þjónustu að túlkina að halda það þarf að vera í lágmarki með svona námski til að vita að hann sé færa til að túlka ekki taka einhver bara frá gotunni herrið þú talar Akkurat. Í þessari tungumáli komdu bara og réttir okkur Ég er að spá ætla að sé
hérna hætta að taka markað í þegar fólk er með tvöfaldan ríkisborgarrétt. Ég meina til þess þarftu líka að ná prófi. Hvort að það, þú veist náttúrulega hvernig var að fara í þetta námskeið, var það alveg vel tekið á því hvað fólk skilur og svona? Reyndar ekki, en það var líka að fara svolítið í tækni, hvernig á að túlka, hvernig er það gert og siðfræði og svoleiðis. Þetta var svona námið sem ég var mjög ánægð með hvernig þetta allt var og hvað efni var í náminu. Í rauninu það er held ég það þurfti að fara einhverju sér námskeið fyrir hvert tungumáli til að athuga líka með sko, hvort að þú er nóg fær til að geta tólka úr einu yfir annan tungumáli. Já, bara einhvern veginn stöðuprófið eitthvað svo leður. Já, út að þau getur ekki með það. Já, það er svo erfitt að dæma bara hver getur tólkað og hefur nóg góðan orða frá því. Já, ég held að það sé helsta vandamálið með tólku. Sumir eru takað að þetta á sér án þess að geta tólka. En þeir sem að sem sagt, eru að nota tólkin, bæði þessi tólk þegarnir og svo kannski kennarar eða fólk á lögreglustöðinu eða hvar sem er sem þú þarft að nota tólk. Þeir sem eru að tala íslenskuna, þurfa þeir ekki líka svolítið þjálfun í að nota tólk? Það er eiginlega tólkin sem þarf að útskýra fyrir báða aðila hvernig þetta á að ganga. Já. Ef þú hefur aldrei nota tólkin, þá er tólkurinn sem mætir og segir, herði, þetta á að ganga svona. Því fyrst tólkur þarf að kynna sér og segja hvernig á að ganga samtalið, segja bara stutt að nokkru setningar í einu, ekki segja bara tala í korter hálftíma og síðan bara tólkin þetta er svona líka hvað tólkur getur tekið mikið texta í einu, þetta er líka misjæmt. En heldur að innflytjendur séu sko meðvitaður rétt sinn til þess að fá að nota tólk? Ég veit ekki svona já og nei, ég myndi að segja. Þetta er svona eiginlega 50-50 held ég. Já, það er rosalega skipt bara. Það er margir sem ekki hugmynd um neina réttir sem þegar, það er mjög margir. Já, þá er þeir ekki verið að tala túlkunar. Nei, bara almennt réttinar, oft er það þannig að þessu fólk sækir ekki svona upplýsingar. Nei. Veit það kannski ekki hvert á að leita eða oft er það þannig að það sér einhverju sko upplýsingar á vinnustað einhverju hengt upp á vegi einhverju og þetta er í nokkru tungumáli, það er ekki einu sinni lesið yfir blað. Nei. Til hvers ég kem hér bara til að vinna og fara heim. Og svo lendur maður oft inn á milli að það kemur eitthvað slys eitthvað og þá ertu bara alveg wow, hvað hef ég að gera? Já, hvað er rétt hef ég? Þetta er svolítið svona. Það er, ég finnst það aldrei margir sem er ekki reyna einu sinni að komast einhvað í samfélagi. Kynna sér samfélagi. Hvað er í bóði? Já, líka bara sko, þó þú ætlir að vera í stuttan tíma, til dæmis, hver er veikindaréttur minn sem dæmi? Ég reyndar held að mjög margir vita það. Já, er það? Já. Okay. Já, ég held að þau vita það ekki, ég held að þau sé miskilja það með þess að veikindarétt. Já, ég held að það er kannski freka máli. Sko, þau vita að þau hafa 12 frídaga, en ekki hvernig veikindadagar virka. Já. 24? Já, 24 og 12 fyrir börn. 2 daga í mánuði. Sumir taka þessu sjálfsagt. Þeir eru notað það bara sem frí. Já. En reyndar er þetta líka hjá sko yngra kynslu já, íslenska. Já, ég ætla að einmitt að fara að segja að það er ekki bara það er ekki bara við útlendingar sem nei, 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 nei. Erum horfa á það. En ég held einmitt að þessi svolítið bara í því að fólk miskilur þetta. Já. Og hefur bara alltaf haldið að þetta sé svona bara já, þú er bara rétt á 2 frídögum og að bara punktur, en svo kannski það að maður útskýrir þetta betur og segjum frá já, því að það er líka ekki. Kannski út af því að þeir sér í miklu samskiptum við unga Íslendingar sem er að segja þeim og það þau held að svona að ég á rétt á 2 daga í mánu að vera veikur heima
bara hringja, ég sé veikur og ég verð bara veikur heima og samt, það er ekki að mér. Æ, mér langaði bara að sofa eins út. Emmi, það var gott partí helgina. Ég fer ekki í vinnu núna. Það er föstudag og mánudag. Já, svona lengi aðeins helgi. Já. Þetta er nefnilega ofta sem er tekið þessi dagar svona. Já. Til að lengi að helgi. Já. En svo vagnar síðan fólki þegar kemur einhvað upp, einhverju veikindi. Ha, á ég ekki rétt á veikindi? Já. Þú eru búin að nota sína veikindi. Já. Eða fólk sem er ólíkt líka. Þessa daga áður en þú fer kannski í fæðingarlega þá bara ertu búin að nýta alveg ó, en hún fór svo snemma í frí en þannig er það ef þú ert búin að nota þig ég held að sko, bæði stéttarfélag og eiginlega vinnuveitandi er að gera mikið til að upplýsa fólk því að setja einhverju upplýsingar hér og þar í öllu tungumálum sem í bóði eru það er ekki hægt að hafa í öllu tungumálum en allavega í þessum flestum og ef fólk er ekki reyna að sækja það að allavega lesa yfir blaðið sem er einhversta inn á kaffistofu þá getur ekki gert neitt Nei. Já, en hérna er eitthvað sem að þér finnst þurft að laga á Íslandi til þess að gera fólki auðveldara að setja stað eða heldur það sé nóg gert veit ekki, ég bara Er það kannski tiltölulega einfalt ef þú kemur frá Evrópusambandsríki? Já, allavega í okkar tilfelli ég veit ekki alveg hvernig það gengur með fólk fyrir utan Evrópusambandi og Það er miklu erfiðara En ég held að sé mjög létt mjög við sko, hvernig það var þegar ég kom hinga þegar ég kom hinga 2006 þá var að þurfti að sækja um leiði og svoleiðis en núna er það bara sækja kænduluna, finna sér vinnu sækja kænduluna og svo er það bara eiginlega komið, þannig sér Er það eitthvað sem þú mútu vilja breyta við Ísland? Já, draga hana nær Evrópu Það væri lúksus að geta bara keyrt Já Ég meina það væri lúksus að geta bara keyrt frá eyjum upp á land, sko, hvað þá til Evrópu Nei, svona ymmi, það er bara það var aðeins nær Evrópu að ferðalagi myndi ekki vera svona langur Já Jú, svo Íslendingar séu alveg sammálaður þar Ekki? Jú Og kannski stundum að sloka á þessu viftum Já Það er smingaðið að roki sem er hér Loknið er dóldið ofta mikill hreyfingu Já, en ég erum búin að venjast þessu veðri Bara klæðis eftir því Þetta er bara svona Við búum bara á Íslandi breytir ekki veðuráttinni svoleiðis Þetta er bara svona Er eitthvað að lokum sem þið langar að segja? Eitthvað sem myndi segja kannski við fólk sem er að flytja til Íslands í dag Yfir ráðleggingar Ekki koma hingað þeir eða jarðskjáttar í grinda Nei, ég bara veit ekki Brengir hugmynd Nei Ég er ekki sólumaður að þannig sér til að selja Íslands fyrir bólverið eða aðra Nei, ég var meira að spá, þú veist eitthvað sem að þú gerðir ekki en mælir með að gera eitthvað sem þú gerðir en mælir líka með að gera Ég allavega að mæla með að allavega að reyna að fara að læra tungumáli að léttir lífi alveg óruglega ég kann nú kannski ekki að meta út að ég kann að tjá mig á íslensku og svo leis en ég get ímynda mér hvernig þetta geti breyti lífinu hjá mörgum að ná allavega grunni og einangrun minkar kannski já, svo er líka annað það er margir pólverjar sem eru hámendaðir komin til Íslands þeir eru vinna í fiskvinnslum og það er bendrið í af hverju ferði ekki að læra tungumál við getur unni í þínu fæðu sem þú varst búin að læra og svoleiðis og hafa bara miklu betur út úr þessu gera það sem þú varst að læra og það sem þú hefur áhuga á betri laun og allt já, það bara ég kom hinga bara í fyrir nokkra mánuði til að safna peningar ég kom líka hér með svona já
í huga. Nú er ég búin að vera hér í næstu í 15 ár og það stefnir ég fer ekki hér. Já, þannig, læra tungumáli. Læra tungumáli. Ef þú gætt að klára háskóla í Pólandi, af hverju getur ekki læra allavega grunni í nýja tungumáli. Síðan kemur rest. Já. Bara með tíma. Þetta eru frábær lokaóð. Já, mjög góð lokaóð. Takk fyrir að koma, Marius. Takk sem leiðis.